Bismillah. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Muna-muna, pupudjihan iban sasanglitan pa kabasaran sin Mahasuchi, Mahatinggi Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Amu in Tuhan tagpapanjarihi sin katan piyapanjari. Dayn naman ha pitung lapis langit, dagpak mari pa pitung lapis gumi. Damikkiyan siya in Allahu Subhanahu wa Ta'ala, in mapatut paharapan sin katan amal ibadat, manahut maaslag, nakatapuk iban sin nakatampal. Mahuli salawat salam pa panghu' natu' Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Amu in sarayaw-rayaw piyapanjari sin Allahu Ta'ala, piyalahil niya mari pa babaw sin gumi. Nanghauni katu'taniyu katan, dayn ha katigidluman sin kaawaman, madtu pa kasawahan sin pangadji' panghati agama Islam. Damikkiyan pa kasahabatan niya, kiyaridaan sila sin Allahu Ta'ala katan, amu in timulahad, imunung, gimapi', namaugbugi pa Rasul sallallahu alayhi wasallam, ha pagpasaplagan, ha pagpasampayan sin risala sin agama Islam. Manga kataw-taymanghuran, kamaumaasan sin kami ha agama Islam. Pagsarang-sukul pa Allahu Subhanahu wa Ta'ala way hinaran ha katan kani'mat-ni'matan sin siya amu in hiyanughara' niya katu'taniyu. Labi awla na, ha adlaw ini, adlaw mahabarakat, panghu' sin katan adlaw. Amu in napi' kitaniyu sin Allahu Ta'ala, dayn ha ibuhan, laksa' manusiya', hidayatan niya, rijikian niya, sin kusug iban sin kasay, iban hidayat pa kaka-Islam, amu in tumunay sin diyaakan sin siya ha adlaw ini. Dayn ha sabab yadtu, manga kataw-taymanghuran, kamaumaasan ha agama Islam, mabilang biya' manga pangadjian sin kitaniyu ha adlaw ini, ha waktu hawpu'-hawpu', bilang siya dayn ha manga asas, usul, puunan, hag, pangamdusan sin hambuuk hula', amu in sumung siya pa unahan, iban sin dumayaw siya sarta' iban na sin ha lawman niya. In kahawpuan niya, hambuuk siya dayn ha manga nahinang sabab atawa kan foundation kiyatindug sin Dawla Islamiya amu in wayruun pa kiyasulat ha tarikh, ha history, ha biya' sin lugay iban lingkat sin pamarinta sin Dawla Islamiya atawa kan sin agama Islam ha upat pidju alam. Sarta' siya ini in mahinang sabab, amun hikadawhat sin iyaangan-angan sin kitaniyu katan. Amuna in kasannangan, kahanungan, kahinnukan, kasawasaan sin pangatayan. Amu in magkabuyaan kitaniyu di ha dunya ha lawm sin kasannangan, ha lawm sin amu in kasajahitraan ha wayruun kagawahan. Damikkiyan, hikaluhay siya sin masigpit, hikasamut siya sin malugay. Siya na in pag-iyanun sin magbahasa Arab, al-ukhuwa fillah. Pagtaymanghud ha agama Islam, ha karna' sin Allahu Ta'ala. Unu in banda' sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala ha Qur'anul Karim, ha hal sin pagtaymanghud ha karna' sin siya. Sabab na in Allahu Ta'ala, in unu-unu hukuman, daakan, hipanaug sin siya pa ipun niya, nagdara siya sin kasannangan, nagdara siya sin kasajahitraan. Damikkiyan in Allahu Ta'ala talus dayn ha katan. In unu-unu na hukuman, piyara niya, siyalasay niya kātu'niyu. Piyasawa niya kātu'niyu. Ha wayruun na mamarahi in Qur'anul Karim, piyarahan pa kitaniyu Rasul sallallahu alayhi wasallam. Ha supaya maglilay magsalasay kātu'niyu sin kasara-saraan niya, amu in padduman natu' pa hikasannang dunya akhirat. Laung sin Allahu Ta'ala ha Qur'anul Karim, إنما المؤمنون إخوة أصلحوا بين أخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون. In ayat ini, dayn ha manga salaggu'-laggu' ayat sin Allahu Ta'ala, amu in nagdara siya sin uslubul hasar bang ha bahasa Arab. In hati niya, sabunnal tuud laung niya in manga sila bariman, magtaymanghud. Biya' sin kahantang ha ayat ini, piyasawa kātu'niyu sin Allahu Ta'ala sin in mi'yar, in mizan, in sukuran, in bitikan, in tanda' sin pagtaymanghud, bukun siya ha dugu', bukun siya ha alta', bukun siya ha kawasa, bukun siya ha magtup, mag-agad pikilan, malaingkan in pagtaymanghud laung sin Allahu Ta'ala, tumindug siya ha pag-iman. Tanda' niya, in lapal iyusal sin Allahu Ta'ala dayn di amuna in ikhwa. Adapun makajari niya da isab usalun in lapal ikhwan. Sa' na in ikhwan, pag-usalun siya ha bahasa Arab, ha taymanghud ha dugu', iban ha bagay. Adapun in ikhwa, pag-usalun siya ha hambuuk da. Hati niya magtaymanghud ha dugu'. Na piyasawa kātu'niyu sin Allahu Ta'ala sin in pagtaymanghud ha karna' niya, timbang siya ha pagtaymanghud ha dugu'. Sambil naabut piyasawa kātu'niyu sin kasahabatan, ha waktu nagjatu in biya' manga paggazwa, pagbunu', pagjihad sin sila. Piyasawa nila sin in pagtaymanghud ha dugu', daugun siya sin pagtaymanghud ha pag-iman. Dayn ha sabab yadtu dayn ha manga kaidah sin al-ukhuwa fillah, إن الأخوة في الله مقدم على الأخوة في النسب، في الولاء وفي البراءة. Sabunnal tuud in pagtaymanghud ha karna' sin Allahu Ta'ala, ha agama niya, ha pamarachaya kaniya, makauna siya dayn ha pagtaymanghud ha dugu', dayn ha duun ha pagbaugbug iban ha pagkasi-lasa. Dayng ha sabab yadtu, pahatihun sin kitaniyu pa katan bang unu in pag-iyanun pagtaymanghud ini ha karna' sin Allahu Ta'ala. Na laung sin manga mustalah, manga kaulamaan maingat ha ilmul istilah, laung nila in pag-iyanun pagtaymanghud ha karna' sin Allahu Ta'ala, والامتزاج روح بروح، وتصافح قلب مع قلب، وهي رباط إيماني يقوم على منهج الله، ينبثق من التقوى ويرتكز على الاعتصام بحبل الله. Siya na laung niya in paglamugay sin nyawa iban sin nyawa. Pagsiyalam-siyalami sin pangatayan iban sin pangatayan. Sarta' siya na laung niya in hukut sin pamarachaya pa Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Amu in tumindug siya duun ha sara' kabayaan sin Allahu Ta'ala, amu in pagtaymanghud yaun, ينبثق من التقوى. Gumuwa' siya, musuwang siya dayng ha pagmabuga' pa Allahu Subhanahu wa Ta'ala. ويرتكز على الاعتصام بحبل الله. Iban nanggawgut siya, nangamdusi siya. Bilang in bylaws niya laung niya amuna in panggawguti ha lubid sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Amuna in Qur'anul Karim, amuna in padduman sin agama Islam, mangdahi kātu'niyu pa kasannangan dayng naman ha dunya dagpak pa adlaw akhirat. Na lilayun ta, siya na laung niya in paglamugay sin nyawa iban sin nyawa. Iyusalan nila sin paglamugay in kasawahan sin pagtaymanghud. Hati niya biya' sin kahantang in aku iban sin ikaw, in nyawa mu iban sin nyawa ku naglamugay. Biya' diin in dagbus niya. Pag-upama ta ha maghinang kita kahawa. Laung ta na bang kita maghinang kahawa, na butangan ta na san sukal iban kahawa niya. Bang kita biya' manga mabaya' pa sin biya' malimu'-limu' madtu bihan, na butangan ta pa siya gatas niya. Ampa ta siya busugan sin tubig piyasu'. Puas yadtu, di' pa siya gumuwa' in nanam, subay pa siya lamugayun. Na bang ta siya malamugay na, di' ta na mapinig in sukal, in kahawa, in gatas. Di' ta na ma-separate atawa kan laung ta na makandi in sukal, in gatas, in kahawa. Sabab sin naglamugay na siya. Nahinang na siya biya' kahantang hambuuk baran, hambuuk ginisan. Amu in pagtawagun tubig piyasu', kahawa. Didtu na in sukal niya, in tubig niya, in gatas niya, didtu na. Sa' sin way pa siya nalamugay, mataud pa in ngan niya, awn pa in sukal, awn pa in kahawa, awn pa in tubig piyasu', awn pa in gatas. Sa' sin nalamugay man siya, hambuuk da in pagtawag kaniya, kahawa. Na biya' hadtu in kahantang sin pagtaymanghud sin bariman ha karna' sin Allahu Ta'ala, nyawa sin aku iban sin ikaw papaglamugayun. Maghambuuk, magkaukasi, magkasi-lasa, magbawbugi, ha karna' in nyawa sin ikaw iban sin aku naglamugay, nagsiugpati, naghambuuk. Bukun siya jasad in iyusal sin manga magbahasa di. Ha karna' hipahati kātu'niyu sin Allahu Ta'ala in bugat sin pagtaymanghud ha agama. Ubus laung niya, وتصافح قلب مع قلب. Pagsiyalam-salami sin pangatayan iban sin pangatayan. In kamaumahan kaingatan ta, in pagsalam ini magjatu siya ha lima. Laung ta na magsalam lima iban sin lima, atawa kan kabtangan iban kabtangan. Adapun laung sin Allahu Ta'ala, ha amu in siyalassay sin manga kaulamaan ta, laung nila siya na in pagsiyalam-salami sin pangatayan iban sin pangatayan. Hati niya magpikit-pikiti, magbiyaggut-bagguti in pangatayan iban sin pangatayan. Ubus, tumindug yaun siya laung niya ha kabayaan sin Allahu Ta'ala. In pagtaymanghud bunga siya laung niya sin pagmabuga' pa Allahu Ta'ala. In kahaupuan niya, in unu-unu katan pagtaymanghud, bukun siya bunga sin pagmabuga' pa Allahu Ta'ala, bukun siya pagtaymanghud amu in tungbasan sin Allahu Ta'ala ha adlaw kana-kana, iban pa pagbarakatun niya, pakamdusun niya, di ha dunya. Ubus laung niya, ويرتكز على الاعتصام بحبل الله. In pagtaymanghud yaun, in bylaws nila, in mission, vision nila hambuuk da. Mangamdusi, mamaugbugi ha amu in lubid sin Allahu Ta'ala, amu na in Qur'anul Karim. Amu yadtu in mission iban vision nila. Guwa' didtu in dugaing parkala'. Pagpuas yadtu, in katan karayawan, panaugun na sin Allahu Ta'ala labay didtu ha pagtaymanghud yadtu. Biya' diin katan karayawan. In Rasul sallallahu alayhi wasallam, ha waktu man siya naghijra, dayn ha Makkah pa Madinah. Dayn ha manga panagnaan, hinang niya. Pagdatung niya pa Madinah, المؤاخاة بين الأنصار والمهاجرين. In pagtaymanghud ha antara sin manga sila Ansar, tau Madinah, iban sin manga sila Muhajirin, tau Makkah, limatun naglain harap pa Madinah. Piyapagtaymanghud nila, sambil naabut amu in masuuk pa sila magwaris-warisi. Sambil nasabbut pa kissa sin Abdurrahman ibn Auf al-Muhajiri radiyallahu anhu, لما قدمنا المدينة آخى رسول الله صلى الله عليه وسلم بيني وبين سعد بن الربيع الأنصاري رضي الله عنه، فقال لي سعد: إني من أكثر الأنصار مالا، أقسم لك نصف مالي، وانظر أي زوجتي هويت نزلت لك عنها، فإذا حلت تزوجتها أنت. فماذا صنع عبد الرحمن بن عوف وقد قابله بالإيثار الكريم أو بعفاف كريم؟ فقال: بارك الله لك في أهلك ومالك، بل دلني على السوق. Hambuuk bilang kissa sin pagtaymanghud ha agama Islam, amu in panagnaan piyaawn sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, tiyatbik niya in diyaakan sin Allahu Ta'ala. Ha waktu man naglain in manga sila Muhajir dayn ha Makkah harap pa Madinah, ha kalna' sin paminsana'i kanila sin manga Quraysh atawa manga nagsasakutu pa Allahu Ta'ala ha hula' Makkah. Panagnaan hinang sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, ha supaya tumindug in dawla Islamiya duun ha hula' Madinah. Amuna in tiyawag niya in katan Ansar iban sin Muhajir, piyapaghambuuk niya. Ha kalna' piyahati niya, "O kamu Muhajir iban sin Ansar, ha waktu ini in kamu magtaymanghud." Na laung sin Abdurrahman ibn Auf, simuuk laung niya kāku' hi Sa'ad ibn Rabi'. Ampa siya imiyan, "Ya Abdurrahman ibn Auf, taymanghud ku," laung niya. "Sabunnal tuud in aku dayn ha manga manusiya' taga alta' di ha hula' Madinah. Na tungaun ku laung niya in pangalta' ku, hirihil ku kaymu in hangtunga'. Iban na sabunnal tuud laung niya in aku dayn ha manga taga asawa duwa. Na bang laung niya awn kabayaan mu dayn ha duwa ini, atas ku hitalak, ha puas sin pag-idda, in yadtu mahalal na kaymu, na asawahun mu." Na unu in agi sin Abdurrahman ibn Auf ha amu in offer kaniya sin Sa'ad ibn Rabi', laung niya, "بارك الله لك في أهلك ومالك." Piyapagbarakat sin Allahu Ta'ala kaymu laung niya in ahli mu iban sin pangalta' mu. Sa' na laung niya, baytai na sadja ku bang hain in tabu'. Hati niya, mag-usaha siya. Na biya' hadtu in dagbus sin pagtaymanghud, amu in piyaragbus sin Rasul sallallahu alayhi wasallam ha hula' Madinah. Timagna' dayn didtu, ha bukun na malugay tahun limabay, Amuna in namarinta in agama Islam agad mayanta upat pidju alam. Agad katan in hula' makusug naraug nila. In hula' Fars, in hula' Rum, katan hula' laung ta na, mari pa manga khilafa sin Khulafaur Rashidin, damikkiyan. Naukab nila in kahula'-hulaan ha sabab sin pagbaugbug, biyaugbug sin sila amu in timindug ha pagtaymanghud ha karna' sin Allahu Ta'ala. Amu yadtu in pag-iyanun ta, bang kita mabaya' in kawman ta sumung pa unahan, in kawman ta sumannang, in laung bayta' dumayaw in kahalan. Subay pakamdusun ta in pagtaymanghud, amu in ha karna' sin Allahu Ta'ala. Bukun ha pagtaymanghud ha karna' sin dugaing parkala'. Sabab awn manga brotherhood, pagkarungugan natu', masawa, sa' bukun siya timindug ha kabayaan sin Allahu Ta'ala. Misan hibutang ta na kahaupuan niya, nagdara siya sin mission, vision malingkat, hati niya marayaw, di ha dunya, sa' adapun ha karna' sin bukun siya ha kabayaan atawa kan ha karna' sin Allahu Ta'ala, bukun da yadtu siya marayaw. In tanda' niya pagkakitaan ta siya, magresulta siya mangi', magresulta siya kasigpitan, magresulta siya kahiluhalaan. In magbagay magkalu, in nagliliyasahi magbutas, sambil maabut pa magpatay, magbunu'. Ha karna' sadja, pamaugbugi niya, ha amu in brotherhood, liyamuran niya yaun. Ha misan wayruun laung ta na sabab, unu bang unu. Dayn ha sabab yadtu, من أراد العزة فلله العزة جميعا. In hisiyu-siyu mabaya' sin kasajahitraan, sin kasannangan, na siya Allahu Ta'ala in tagdapuhi sin katan. Na laung sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, mayta' laung ta na biya' sin agi ta, bang ta yaun siya mahinang lumuhay mahunit, sumuuk in malayu', na laung sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, لا يؤمن أحدكم حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه. Dayn ha manga hadis, kiyabutang sin Imam Nawawi ha kitab niya Arba'un Nawawi. Hinang sin Rasul sallallahu alayhi wasallam in pagtaymanghud ha karna' sin Allahu Ta'ala معيارا لكمال الإيمان أو ميزانا لكمال الإيمان. Biya' siya kahantang bitikan, timbangan, sin hikajukup sin pag-iman, sin kahaba' hambuuk dayn kātu'niyu. Sabab laung niya di' majukup, di' masampurna' in pagtaymanghud sin kamu, sahingga lasahun niyu in taymanghud niyu, ha biya' sin paglasa niyu pa ginhawa-baran niyu. Na biya' diin in dagbus niya yan. Na hati niya, in ikaw, in baran, in aku di' aku mabaya' sin kahunitan. In aku di' aku mabaya' sin kasigpitan. In aku di' aku mabaya' sin magmula aku. In aku di' aku mabaya' sin daugun aku. In aku di' aku mabaya' sin jumatu kāku' in dakinis na mudarat. Na subay biya' hadtu da isab in kabayaan, in huna'-huna' ku, in angan-angan ku, pa taymanghud ku ha agama Islam. Dayn ha sabab yadtu, ha biya' hadtu labay, in aku hinangun ku bang unu in hikarayaw sin taymanghud ku. Hangkan da hadtu, nasabbut ta kaina, bang biya' diin maparagbus in biya' sin agi ta, ha karna' sin pagtaymanghud, in mahunit lumuhay, in malayu' sumuuk. Laung sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, dayn kan Ibn Umar radiyallahu anhuma أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: المسلم أخو المسلم لا يظلمه ولا يسلمه. ومن كان في حاجة أخيه كان الله في حاجته، ومن فرج عن مسلم كربة فرج الله عنه كربة من كرب يوم القيامة، ومن ستر مسلما ستره الله يوم القيامة. متفق عليه. Dayn ha hadis sin Rasul sallallahu alayhi wasallam kiyariwayat Sin Imam Bukhari iban Imam Muslim, ha sanad sin Ibnu Umar, na laung niya, in Muslim pa Muslim magtaymanghud. Di' sila makajari mag-ianyaya-anyayahi. Sabab laung sin Allahu Ta'ala, وجعلت فيما بيني وبينكم الظلم محرما، أو فيما معنى الحديث، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. فلا تظالموا. Hinang sin Allahu Ta'ala in pag-anyaya ha ginhawa-baran niya iban ha ut antara sin kamu haram. Dayn ha sabab yadtu ayaw kamu mag-anyaya-anyayahi. Na in hisiyu-siyu laung niya, in manusiya', in ipun dayn kātu'niyu, amu in tumabang pa taymanghud niya, ha hajat sin taymanghud niya, ha adlaw mahuli, labi luba' di ha dunya, in Allahu Ta'ala isab, hipuan niya in hajat ta. Tabangun niya kita. Ha sabab sadja sin pagtabang ta pa taymanghud ta. Na dayn ha sabab yadtu, bukun hati niya karagdagan in alta' ku. Bang upama in taymanghud ku kiyasigpitan, nag-uspital anak, nag-uspital taymanghud, atawa nagkasigpitan way makaun, kiyasunugan, tabangun ku siya dayn ha pangalta' ku, dayn ha tamungun ku. Na bukun yadtu karagdagan in alta' ku, atawa kan tumiyu'-tiyu', malaingkan gumanap siya. Sabab mayta', bang waktu na isab aku magkasigpitan, Allahu Ta'ala in tumabang kāku'. Dugaing pa in siya taymanghud ku, tabangun niya aku, ha biya' sin tiyabang ku kaniya. Ha bukun da isab karna' niyat ku, ha tiyabang ku siya in tabangun niya aku. Sa' ha karna' sin Allahu Ta'ala, dayn ha sabab yadtu, tabangun aku sin Allahu Ta'ala. Damikkiyan, in kaaiban sin taymanghud ku, bang ku siya tabunan, ha karna' sin Allahu Ta'ala, ha karna' siya in taymanghud ku, ha pag-agama pa Allahu Ta'ala, in kaaiban ku isab, tabungan sin Allahu Ta'ala. Sibu' da di ha dunya dagpak pa adlaw akhirat. Adapun manga maas taymanghud ku ha agama Islam, bang sadja in kaaiban sin kitaniyu ini biyukisan sin Allahu Ta'ala, لما جلس أحد على جنب أخيه أو على جنب صاحبه. Wayruun in taymanghud, in bagay, in lumingkud siya pa daig sin bagay niya. Bang sadja biyukisan sin Allahu Ta'ala in kaaiban sin kita, wayruun manusiya' in sumuuk pa katu' atawa kan in sumuuk pa kanila. Dayn ha sabab yadtu, mura-murahan papagbarakatun sin Allahu Ta'ala in adlaw ini, labi awla na in manga lapal kabtangan yadtu, in pasinupun sin Allahu Ta'ala pa lawm pangatayan natu'. Sambil gumuwa' mahinang kaul-pi'il sin anggawta' baran natu', sambil magbunga kasannangan, kasaddapan, kasajahitraan, dayn naman ha dunya dagpak pa adlaw akhirat. Dayn ha sabab yadtu, أقول قولي هذا، وبارك الله لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات من كل ذنب، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.